horlama hastalık demek değildir. Bunun bazı kriterleri olması lazım. Mesela bir insan o gece alkol içti, horlayabilir. Bu normal. Sağlıklı insanlar da horlar. Mesela yorgun, horlar. Uykuda sırt üstü döndü, horlar. Peki normal horlama ile hastalıklı olan horlama arasındaki fark nedir? Hastalıklı horlama bir kere sürekli olur. Ve yüksek desibel rahatsız edici boyutta olur ve bazen de buna tıkanmalar eşlik eder.